Halo semuanya, perkenalkan nama saya Yuyendana Rajabuku. Saya dari kelas 10 TKJ Industri 1. Di sini saya akan melakukan praktek crimping kabel. Nah, di sini ada namanya LAN tester yang berfungsi untuk menguji tes kabelan yang kita buat berhasil atau tidak. Lalu di sini ada stripper yang berfungsi sebagai pengupas kulit dari kabel. Dan ini ada tang crimping yang berfungsi untuk memotong kabel dan mengkrimping konektor RJ45. Lalu di sini ada RJ45 yang berfungsi sebagai konektor dari kabelnya. Nah, di sini ada kabel UTP. Sebelum mengkrimping kabelnya, kita memasang stopwatch terlebih dahulu. Pertama-tama kita kupas kulit dari kabelnya. Selanjutnya kita rapikan kabelnya. Setelah kabel rapi, kita urutkan warna dari tipe kabel yang akan kita buat. Saya menggunakan tipe B, yaitu putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, dan yang terakhir adalah putih coklat. Nah, untuk benangnya kita bisa memotongnya menggunakan tang crimping. Nah, selanjutnya kita meluruskan kabelnya agar mudah dipotong. Jika kabel sudah lurus, selanjutnya kita potong kabel agar rapih dan sejajar. Lalu kita pasang konektornya ke kabel. Jika kabelnya masih kepanjangan, teman-teman bisa memotong kembali kabelnya. Jika ukuran kabel sudah pas, masukkan kabel ke dalam konektor. Pastikan warna dari kabel tersebut sudah terurut dengan baik. Saat memasang konektor, pastikan pin konektornya tidak terbalik. Nah, jika dirasa sudah sesuai, lanjut kita crimping konektornya. Caranya, posisikan pin konektor berada di atas, lalu masukkan ke tang crimping, lanjut tekan sampai bunyi. Lanjut, kita pasang ke ujung kabel yang berikutnya. Sama seperti yang sebelumnya, pertama kupas kulit kabel. Lalu, potong benangnya. Lalu rapikan kabel yang terlilit. Karena saya di sini akan membuat kabel straight, jadi kedua ujung dari kabel tersebut menggunakan tipe yang sama ya teman-teman.
Setelah kita merapikan kabelnya, kita urutkan warnanya. Saya memakai tipe B, yaitu putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, dan terakhir putih coklat. Selanjutnya, luruskan kabelnya agar mudah untuk dipotong. Jika kabel sudah lurus, potong kabelnya agar sejajar. Ini dia hasilnya jika kabel sudah dipotong. Lanjut pasang kabel pada konektor. Jika kabel masih panjang, teman-teman boleh memotong kembali kabelnya. Nah, jika konektor sudah terpasang, kita akan mengkrimping kabelnya. Tapi sebelumnya, pastikan kembali urutan warna dari tipe kabel yang digunakan sudah terurut dengan baik dan benar. Nah, jika dirasa seluruhnya sudah sesuai, kita lanjut krimping konektornya. Caranya sama seperti sebelumnya. Caranya, posisikan pin konektor berada di atas, lalu masukkan ke tang krimping, lanjut tekan sampai bunyi. Jika kedua ujung kabel sudah terpasang, kita akan uji tes menggunakan tester LAN. Caranya, masukkan masing-masing konektor ke slot yang ada di tester LAN. Jangan lupa tekan konektor sampai bunyi. Karena saya membuat kabel straight, jadi urutan angkanya itu berurutan ya teman-teman. Namun, jika menggunakan kabel cross, urutan angkanya sesuai dengan urutan kabel cross. Ini dia hasil dari praktek crimping kabel saya. Nah, segitu penjelasan dari saya. Jika ada yang salah, mohon dimaafkan. Sekian, terima kasih.